Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg thiab cov nkauj muam, qhov no kuv xav hais rau tseem ceeb yog los ntawm rau cov nkauj muam lauj thiab cov tij kuj nws kuj mus muaj lub neej na yom, ces xyov nej pom cas na, kuv pom no mas kuv kuj zoo siab tshaj plaws tias tus tib neeg kom nws tsim tau lub xov tooj no thiab tus tsim tau cov Facebook lauj, tsim tau cov Zalo lauj, tsim tau cov TikTok nim no, ua rau peb sawv daws ib leeg nyob ib qho deb deb los peb kuj los tau sib ntsib thiab sib tham rau saum no. Ib leeg nyob qho los peb kuj muaj feem tau los ib tug pom ib leeg thiab ib tug nrog tau leej hais lus mas ib qho zoo kawg nkaus. Tab sis cas muaj ntau tug na ces kuj lub xov tooj nim no muab lawv coj mus ib qho tsis zoo no na. Lawv tsim los tau zoo npaum no rau peb sawv daws yoom na, tab sis peb tsis txawj yoom ces peb los yoom ua peb lub neej kuj tawg tag tsis raws siab xav mas kuv xav tias qhov nim no peb yuav tau rov qab los saib dua. Lub xov tooj thiab lawv tsim tej yam no los rau peb sawv daws los ib leeg pom ib leeg thiab los sib tham thiab nws muaj lub xov tooj thiab muaj tej nws Facebook no, tej nws TikTok, tej Zalo tej no yog ib qho kuv ua rau peb sawv daws los pom ntau yam thiab yuav pauv hloov peb mus deb lawm tom ntej. Tab sis raws li kuv pom mas sawv daws kuj los ntsib teeb meem ntau ntau, sawv daws coj los yoom cov no los tsis ua rau sawv daws kuj vam meej thiab mus ib qho deb mas ntau tug mas kuj los poob tau txoj kev ho rov qab muab yus ua txom nyem dhau lawm. Ib khub niam txiv twg los nws tsis txawj sib yoom lub xov tooj ces kuj rov qab los muab lub neej tawg tag. Qhov no tseem ceeb yog peb cov nkauj cov muam los nws hais mus pib ua neej los sis twb pib ua neej ntev ntev lawm, tab sis vim rau qhov tias nws muaj lub TikTok no, lub Facebook, lub Zalo no, ces sawv daws tsis txawj yoom ces sawv daws kuj los muab cov no yog ib qho kuv nws zoo tshaj plaws sawv daws na. Tab sis peb tsis txawj yoom ces peb los muab coj los tsim teeb meem rau peb ces ua qhov nyuaj kawg nkaus. Ib khub niam txiv los tsis txawj yoom ces kuj muab lub xov tooj no coj los yoom ces kuj los koj los mus tham hluas nraug lauj, kuv los mus tham hluas nkauj lauj, ces los ua rau peb lub neej mas tawg tag. Qhov no yog ib qho hwj li me me xwb, tab sis kuv xav hais rau sawv daws, yog tej no yog yus pom lawm thiab yus xyuam xim ces yus yuav tsis poob los txoj kev txom nyem no thiab. Yog li ntawd ces kuv xav muab tham qhia rau saum no sawv daws, yog koj ib tug nkauj tug muam, yog koj txawj muab lub xov tooj no coj los yoom ces nws yuav pab tau koj mus deb heev. Tej zaum nws yuav pab tau koj lub neej vam meej lawm mus tom ntej. Tsis tas yog hais tias yuav los muab koj lub neej puag tag. Qhov ntawm no kuv xav hais cov nkauj cov muam koj tab tom yuav ntsib tej teeb meem li no ces koj yuav los saib li no, tej zaum yuav pab tau koj mus deb tom ntej na. Vim rau qhov tias peb sawv daws kuj muaj lub xov tooj no peb los saum no sib hais tau lus sib txuas tau lus, thiab peb txawj yoom mas nws yog ib qho kuv vam meej tshaj plaws rau peb na ces peb tsis txawj yoom ces nws yuav ua rau peb lub neej puag tag, ua rau nyuaj siab ntxhov plawv. Qhov ntawm no yog ib qho teeb meem me me xwb tab sis sawv daws tsis tswm yim ces sawv daws kuj poob los txoj hauv kev kuj ho los muab yus ua lub neej txom nyem lawm thiab. Qhov ntawm no kuv xav faj rau sawv daws hais tias yus yuav tsum yoom lub xov tooj no muaj nuj nqis rov qab los rau yus, ua kom yus tsaws tau yus daim hom phiaj thiab. Tsis hais tias tuaj saum no ces yus kuj muaj neej tag lawm tab sis yus tseem txhob txim los ua yus neej tawg tag. Ces yog ib qho kuv thaum tawg tag lawm lauj no mas thaum kuv yus li nco txog tias o, kuv mus tsis yog lawm, thaum yus kuj mus yuam lawm yus li tias yus mus tsis yog ces yog ib qho kuv rub tsis tau rov qab los. Vim rau qhov tias nws lub neej ko nws kuj zoo yam txoj hlua nws twb tu lawm ces thaum peb rov qab txuas ces kuj txuas tsis tau zoo lawm. Yog ib qho kuv xav tham rau qhia rau cov nkauj cov muam lauj nej cov tseem muaj ib qho teeb meem hais tias muaj lub siab xav yuav mus ua txawv txav thiab tug nkauj tug muam twg yog koj tseem tsis tau paub no los koj ho saib tej zaum yuav pab tau koj, vim rau qhov tias lub xov tooj no yuav coj tau peb mus deb heev. Tab sis kuv pom sawv daws muaj qee tug tsis yog tag ib huam tab sis muaj txhia no ces kuj los muab xov tooj no los tsim lawv lub neej tawg tag. Yog li ntawd kuv thiaj li los xav hais peb lo lus no xwb. kuj koob foom thiab zoo siab tes tom ntej no peb cov nkauj cov muam thiab cov kwv tij phooj ywg peb tsis los ntsib tej teeb meem no, yog tej teeb meem nyuaj siab ntxhov plawv tsis muaj tug nyiam tab sis peb tsis xyuam xim, peb los poob tau txoj kev txom nyem. Thaum peb paub lawm lauj no ces peb tias ua cas kuv tsis paub kuv thiaj mus yuam kev no. Thaum yus paub ces kuj lim dhau. Kuv xav tias peb paub ntxov me ntsis kom peb tsis los ntsib tej teeb meem zoo li no. Yog li kuv xav los faib peb lo lus rau sawv daws. Yog leej twg tus paub lawm no ces haj yam zoo, tsis tau paub no los noog tej zaum yuav pab tau koj thiab. Zoo siab sib ntsib nej sawv daws, koob foom sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis los poob tej txoj kev phem thiab qias thiab tsis zoo, tsis txhawb rau peb lub neej mus lawm tom ntej, ua rau peb neej tsis zoo. Koob foom sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.